Ih ndorm yie mbuo zuangx lai-jaaix loh. Mbuo muoz-doic gorngv nzamc daaih lauh haic aqv. Duqv haih duqv nyanc mv duqv loh. Oix nyanc lai-nqungc hnangv lorqc, mv zeiz nor daaih mv hnamv nyei. Oix nyanc lai-nqungc. Gorngv ninh haih benx nor daaih maaih nyanc lorqc, muoz-doic. Ninh gengh baac jangv deix nyei lorqc. Zuqc gorngv maaih gaax bun nzunh nziex jiex naaic mbuo mangc gaax. Ih hnyangx duqv nyanc lai-nqungc aqv, mv deix. Zorqv lai-nyim haaz jienv liuz, zorqv buonc aengx haaz jienv liuz. Nzengc nzengc, zuov jienv fuqv wuom, qiemx nyaanh daaih mbuo. Haaix nyungc yaac nyaanh, mingh haaix yaac nyaanh, zoux nyungc yaac nyaanh, nyanc orv nyaanh, nyanc hnaangx yaac nyaanh, mingh lomc yaac nyaanh. Maiv haaix nyungc gorngv mv longc nyaanh aqv. Bungx buotv mv longc nyaanh aqv. Bungx buotv nor, naaiv maah, zuangx duqv deix deix song daaih lorz mv duqv nyungc daaih zoux nyanc niaa oc. Deix ih hnoi yaac mv mingh mbatc mbiauz aqv. Mingh zinh hnoi buangv orv liuz yaac lueic aqv, mv buatc mv maaih liuz yaac mv oix mingh aqv. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv gengh zuangx duqv i nzopv naaiv, dangh yie ziux juang wuov lai-jaaix, daaih duqv nyanc lorqc. Za'ganh wuov liouh laah, liouh laah. Nzueic deix nyei, baac mv maaih orv daaih jiux aqv niaa. Ih hnyangx aeqv, maaih gau license, maaih gau tax aqv, mv duqv kuangx. Daaih hnangv gorngv nor, mv maaih mbuo nyei doic daaih mingh haaix yaac mv haih mingh. Naaiv deix duqv nyanc i donx buo donx nyei loh, mv deix aac. Ganh cuotv daaih nzueic nyei. Se ndorm muonz zorqv wuom fuqv jienv nor, deix maaih gaux nyanc lorqc mbuo ganh nor. Zoux dungz orv daaih orqc mbungv, maaiz dungz orv daaih wuonh zoux orqc zaangv. Zorqv lai-jaaix jienv zouv daaih kuv haic hnangv mbuo loz-hnoi nyei lai nor. Zoux zuangx duqv deix daaih, yie oix nyanc naaiv njiuv jienv caeng, box wuom mbuox aqv, tiux cuotv daaih ziex gaeqv ziex gaeqv duqv deix daaih, mingh zouv ziouc duqv nyanc wuov zanc aqv. Hnangv nor lorqc, bungx gau wuom nor mv faaux funx aqv, nyaanh naaic camv dingc aqv. Gorngv mbuo mingh maaiz nor zungv duqv haic loh. Zungv nyanc mv nzengc loh, baac mv oix mbuo ganh oix duqv zuqc daaih daaih hnangv nor. Mv deix i diuh ga'naaiv naaiv, naaiv i diuh naaiv oc mbuo muoz-doic aac. Janx-Laauv mbuox yie lorqc, yie zungv hiuv duqv heuc haaix nyungc lorqc baac naaiv mbuo zorqv saux orv zouv kuv haic oc. Wuonh jai duqv hnangv mbuo deic-bung maaih gorngv-im nor, zorqv saux jienv gorngv-im wuonh daaih nor, se ga'maah. Hnangv mienh gorngv nor, douz buoqv nqorngv yaac mv haiz oc. Mv deix aac, nyungc ga'naaiv naaiv, daaih mv hiuv duqv nyanc orqc. Wuov hnoi Janx-Laauv mbuox liuz, o, zorqv deix daaih zouv gengh haiz kuv gau. Liuz nzueic jienh aqv, zorqv wuom fuqv jienv buatc nzueic aqv. Deix zuqc sung siemv duqv nyanc oc. Gorngv lunx deix douc mbuo heuc guv nyei maa nor, guv nyei maa nor. Gorngv mbuo gox deix nor mbuo heuc naaiv nyei maa nor, faam nyei maa nor. Gorngv mbuo gox deix nor, mbuo heuc Bieqc ziouv gux hnangv. Daaih mv haih gorngv nyei, heuc bieqc ziouv gux nor daaih zeiz aqv. O, jiex mv bung biaux nqaang daaih orqc. Siou deix, yie yiem yiem longx nyei, maiv haih daaih. Zorqv nyei buonc lopv nzengc, fangx nyungc guangc nzengc. Zoux hnyouv yaac zoux mv duqv nyanc loh, jouh aac. Siaaux aqv. Zoux duqv คลิป nor yaauc gau. Nzunc naaiv fon-buangv yaac oc. Duqv daaih sepv mv duqv aqv. Sepv mv duqv liuz, lopv muoz loh, lopv lopv mingh lopv mingh lopv lopv gau nqa'haav za'naaic. O, mangc aqv, za'gengh lopv nzuqc nyei fangx hnyouv lopv guangc nzengc. Ziangx yaac niaa, jouh aac, mv zoux YouTube loh, yie naaiv mingh guangc aqv. Hnyangx naaiv nyutc baac jorm cuotv mingh. O, zoux nyei aac, biouv gaengh zuangx hnyouv yaac waaic nzengc. Dongh nqemh tengx yie mangc deix oc. Naaiv zoux mv cuotv nyei, ziex diuc biouv bun mbuo mangc hnangv. Dinh hnoi haaix dauh mienh muoz gaax daaih taux buangh duqv zuqc nor, duqv norm baav nyanc lorqc. Hlo, hlo, hlo nyei. Naaiv nor ih hnoi norqc seix haic oc. Daic opv maah. Naaiv yie naaic gouv mbuo bun daaih yie zuangx daaih, liouc jienv loz-biouv gorn, ba'hnyangx duqv nyanc yaac ih hnyangx aengx duqv nyanc aqv. Hlo deix aqv. Norm njiec daaih yiem naaiv. O, maaih nyanc lorqc, ih hnyangx laengz zingh aqv. Deix i norm yiem jienv naaiv. Naaiv maaih norm hnaengx hnaengx liuz jienv naaiv. Kuv nyei, duqv nyanc donx aqv. Zuangx duqv deix fanh ziu nor, se daaih gaeqv duqv samx-baan haic loh, hnyangx gaeqv duqv siec hietc mbuoqc oc. Dapv jienv freezer aqv, mangc gaax, siqv nzengc. Gan deix zongc joux joux nyei namx daaih mv haih siqv aqv. Se buatc maaih nzueic haic nyei. O, ziex deix ba'datc, deix bou ba'datc naaiv duqv nyanc lauh haic oc, mbuo muoz-doic aac. Naaiv yietc norm, i buo norm ba'datc. Ba'datc naaiv nor, mbuo mv hiuv aqv. Yie nor, mbuo jangc dorn naaic, fanh diev duqv im deix nyanc nor, tengx duqv mbuo camv nyei. Gorngv mv buatc maaih niaa. Lorz mv buatc, lorz mv buatc nor oc. Yie gorngv mbuox ninh ni, wuov maaih norm naaiv maaih norm naaic, ninh zungv haih lorz mv buatc oc. Mv hiuv lorqc, daaih gox nzengc lorqc daaih. Nzueic gau, laengz zingh mbuo mangc muoz-doic aac. Zuangx duqv maaih yaac se daaih duqv deix baav daaih nyanc laanh nyei lorqc, se daaih mv zuqc maaiz oc. Ba'datc naaiv ตลาด naaiv jaaix gau. Se gengh mbuo mienh naaiv zuangx duqv daaih se daaih duqv nyanc. Gaax norm naaiv za'naaic, maaih yangh nyei zungv oix nqoi huv aqv. Huv ninh nqoi zungv nyim oix ndortv aqv. dorn daaih maaih i norm. Ziangh nyei daaih ciepv ciepv buatc norm, ciepv ciepv buatc norm. Gu'nyuoz deix maaih norm ndiux jienv ndau, maaih norm hlo aqv naaiv. O, gengh yaauc jiex yaauc jiex. Duqv bopv norm nziaaux naaiv daaih nor. Auv gaeqv daaih yie mbuo biou njuov nyei fu'jueiv oix nyanc haic oc. Maaih deix oix nyanc nyei, maaih deix yaac mv oix nyanc. Baac yie yaac se oix nyanc norm baav nyei. Zuov yietv norm daaih mbuo buov daaih naaiv kuv gau njuqc guei aqv. Gaax dauh ga'ziouv gux. O, ninh japv hnyouv naaic. O, naaiv yie hnoi-hnoi yie fuqv jienv wuom naaiv nzueic haic. O, tui lorqc duqv lorqc, zorqv daaih zoux, zorqv daaih yie nganx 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 daaih. Mangc yie nganx daaih, mangc yie zoux maah. O, muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo gaeqv deix wuov, gaeqv deix norm hepc, norm hepc norm daaih. Nganx deix wuov, norm nziaaux norm daaih beu deix njuov nor. Haiz mv duqv beu njuov, mv duqv nyanc njuov niaa. Ih hnoi gaeqv norm, gaeqv norm daaih njang hnoi, hlang hnoi gaeqv duqv nyanc mv bei lorqc. Yie mbuo gaeqv ziangx daaih hnangv. Naaiv mbuo loz-hnoi mienh gorngv sietv hlaax jiex 14 beu njuov nor. Naaiv aqc nyei naaiv. Ninh gorngv buatc mienh zoux hec, mbuo ganh zoux nyaah nqec dungx mv nzunc nor niaa. Haaix nyungc naaiv? Ninh gorngv janx gorx bun yietc zoux gorx, zoux gorx bun yietc ciangx zorc zorc nor wuov, gengh zien haic oc. Mbuo buatc mienh zoux naaic gorngv, Hec laac, yie haih nyei nor. Baac mv duqv gaengh gorngv oc. Ganh mbuo duqv hluo duqv liuz se daaih haih benx oc naaiv. Wuov zanc buatc die buatc maa, buatc die buatc maa, buatc ninh mbuo haih beu daaih zoux daaih mbuo hiuv duqv nyanc hnangv orqc. Ih zanc taux mbuo benx norm yaac zuqc ginv nzueic nyei. Sai maaih nyungc ninh mbuo gorngv gouv, mbuo muoz-doic ninh mbuo gorngv, mv nzioux ninh ganh laic, maiv nyomc ninh ganh siqv, naaic haaix nyungc nor, ninh mbuo gorngv. Mv nzioux ninh ganh laic naaic se naaiv norm nziaaux nor, ninh mbuo gorngv aac. Mv nyomc ninh ganh siqv naaic se fanh ziu nor oc.